sous les combles oubliés, il s'accorde à ne plus jouer, transpire sous ses feutres, les vents, les rosées, les chaleurs. Il ne pleure plus depuis le temps. Sous les combles oubliés, il s'accorde obstiné, garde fine l'oreille ignorée, s'entraîne toute la journée. Personne n'entend plus ni son, ni rien. Pourtant, il vit encore, même dans ce noir silence, dans cette lourde absence, il rêve entre noir et blanche. Il rêve un accord, un clavier monochrome brillant, un seul son, varié mais unifié. Il rêve qu'on le regarde, que l'on réveille son âme vive et qu'à vers lui s'accordent toutes les cordes de ce monde. Il rêve.